Paman Kecet. Benar sekali duaning Paman Pandit. Duaning gelah ada di alasé. Patut iraga masamadana. Apang nyak selamet rahayu nang di jalané, Paman. Nah, jani, ya, Paman ajak aku ngiring, Paman. Nah, Paman ajak aku dagang. Lalu aku dagang, Paman, jalané, Paman. Angob saja titiang, Beli Agung. Sayuwakti patut pisan, sakadi atur aring Palungguh Cokor Déwa. Sesong cita, total titiang sampun puas. Ngiring mriki dumun sandekan titiang yakin ngaturi dumun. Mamintak nugra matur suksma titiang. Sampunang gegena niki banding. Ngiring lanturang mangkin pamargi. Riantukan punika kurang sampun minab durung ring tengah lati, sampun rauh ring puri itu. Héi, Kecet Pentil, di sono ke simanan saya. Karena patut minum, patut makan, bada di puri, cegah jadi banyak. Saya penting sangat. Ya, saya sing dadi kéto. Lah, nama semeton saya gitu. Ya, jadi itu. Jangan dikubur malu. Saya depan, Beb. Ya, dong. Nah, Paman Kecet, kéto masih Paman Bandil. Bener cara sapa gelah. Lan malu jadi singgah, bangsa yang berkaitan. Gue mani, yang melanturkan berjalan ya, Bang. Nah, kalau begitu, lah, Paman akan berjalan. Ini pada, nah, jalan, jalan. Jalan lagi. Ratu Wahana, galah singa sané sampun. Ratu Wahana. Minab-minab nénten wénten pamit. Sampun maosang tengah. Paman, ya, ada mireng pajaki jangan awak, Paman. Ratu Déwagung, sané mangkin ngiring cihnayan gegelaran puri puniki. Tunggalang kawisésan titiang Agung ring Ratu Déwagung, mangda mabukti titiang ngayah ring Ratu Déwagung. Wantah pacang nagingin palinggih Cokor I Déwa. Yan pungkuran sampun raris becik linggih Palungguh Cokor Mahadewa, irika titiang sadia pisan pacang. Nah, yén kéto Paman. Jani suba édéngang baktin Pamané Degla. Pangayah Pamané Degla. Sakéwanten Ratu Déwagung. Minab singit-singit sampun pamarginé. Duaning nglarang sané mawasta aji uya. Ngestian rohan rajana. Patut titiang nénten wénten ketapan. Punika wantah titiang ngiring sikian Palungguh Cokor. Wénten. Risampun raris Palungguh Cokor I Déwa malingga-malingga irika ring kursi mas. Dados para ratu. Élingang taler. Paman, sing dadi kéto, Paman. Nyang gelah ngurah somah, gelah matua. Panak gelah, pacak gelah. Yén gelah bangga makejang, kadong kayang tanah nika. Apa gelah peduli, Paman? Apa tadi, Paman? Jaga ada. Punika sané pamitan titiang. Sané mangkin mangda nénten gelis tetanahan janten akéh niki pacang pamargin pada banyak tening. Jadi, ngalang-ngalang kawisésané. Minab Palungguh Cokor I Déwa jagi nepunang ring sikian titiang. Titiang ngambil pacang surga. Paman, nang mai malu, Paman. Gelah jani cang makelin, Paman. Terus? Ada gelah bekel jak Paman. Jani, édéngan bertobat jani, Paman. Pang sekal yang panak bangga berubah, berubah. Tenang ya, Paman. Bisa dia, Ratu. Paman. Kémad titiang kantos mapungsal-mapungsal Ratu Déwa Agung. Barang apa to, Paman? Jangan melarang, Paman. Yén tawang aja pada apa dengan gelah, Paman. Sesingidan, sesingidan. Ajana manten niki titiang. Sampunang sapuniki, niki barang kuno niki. Nénten wénten sampun ngamargiang sané sapuniki. Duaning iraga ngrereh punika. Éwah mangda seperti mangkin. Paman. Nah, gelah nika ya, Paman. Kéngkén carané beres aja kami, gelah cang ka puri. Gelah cang ka puri. Terus, terus. Titiang nénten. Jani édéngang Radén Kartini. Mula gumanti lakar macecetok. Nyén ya? Ya, mula ané nglarang-larang istri kamu orang. Bangkah tumakan. Bani-bani cai mentas. Ibu kebera. Mula iaku musuh kaliliran kawi. Jani édéngang, yén kéto aroma bukti, dadi wong gila. Pang dadi kekedekan kakak. Sét-sét pasuran dadi manggaku. Kéto I Radén Kartini. Aku minta maaf ini. Pengaruh apa? Angkat tali. Kan hidup. Syukur, syukur hidup. Malah ini lu mati, gimana? Kamu orang kagak mau bilang mati. Aduh, itu dong, Putra. Sengkala Déwa Agung. Nunu lambé iki. Itu masuk kamar mandi. Itu udah sih, Paman nggak tahu, tahu, tahu. Anak ada apa sudah ini, Paman? Ratu Déwa Agung Putri. Sanget mriki genahé Ratu Déwa Agung Putri. Wénten calon rentang mriki Déwa Agung. Wénten mriki sinah tiga pacang pateng titiang Ratu Déwa Agung Putri. Paman, Paman, biasa, kéngkén sudah ini, Paman. Niki lho, iwau wénten nunu lambé. Yén riki raris minab padem. Becikan mangkin mutilang sayuwakti Ratu. Ngiring mutilang mangkin arep. Wani pemangkin ini kalau toh bisa Ratu pacang berapa? Ini. Paman ajak makadadua. Nah, yén kéto nyén permulakan pamané. Lan jani karo ngaku Radén Belah. Radén Widya Kusuma. Apang sing yén mangkina kena kenal kéto paman. Ini arep dong itu. Ini apa itu? Ini sapu mangkina dong. Ini dong, udah, Paman. Lan jani mangkina perjalanan paman. Adi, adi ayu. Jegég Gusti Déwa, kemahi jeg pakai beli adi. Beli agung, mungkin yang ada Orang gila. Paman, né ada dari jegég, dong alian dong gelah paman, apa nian dong gelah paman? Dados dong Buddha asapunika. Aduh, nah, kang ini nah, kalau betul-betul orang dong. Saprang asapunika. Saprang juga anak istri puniki. Mungkin waktu anak istri butuh anak dua. Kenapa? 80. 80. Oke, kita 60. Adi ayu, pai lu, pai lu, pai lu. Iya, ning kénten, buin pidan, buin adi, ngiring ampun mangkin makolam ka purian adi. Takut. Ayo dulu, anak apa? Mamitang lugra titiang ke bawah. Sapangrauh titiang mriki. Wénten yang pitunas titiang ke bawah. Paman Kéngkét. Itu masih. Lan malu dadi ajak bareng-bareng kita. Beli Agung. Ya, jangan teh mangkin Beli Agung. Adi, beli masih lakar nyuruang. Adi ayu.